go back hinjang manole kaham se hini wancho guradi neng taisha kai patal tolada taisha habi mathano abose kaham kai wancho guradi Hello dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel norok to jotono tongthok lajak hayada nana patal kenya jesek pano siniti prasarong no sejadi hai pano ulta sinangei tabuk hai u kologori ginarok sungei bunyi nok beser program khai ma tonghanabla tai Tirprani number 1 singer no bo sungtini kaham kaisni lanyai hingke kongno bisi kabang salaya karei dini ni video no start khalasna Neng khai boro salsa ka salemani nugui tongka hino tamoni nokoda thangai roko chajak hino bini ati kok rok no khnawoi bini gana asuk tongnai borok bini a kok rok no khnana selajagoi phone baisi kok saitong suno gedeba tar mane no bo asuk kai sajak le hema kok tana khorpramo tharo kok sana thamani delhi go 6 mas romoi andolan ma khaya nei ya khai ro jala ho Neng khai boro yate yak khai ro hajamani nuk tongkha ba age sinin tabi maya puruse neng cover sai tongo tabuk sinin tabi manu hun khanawoi tebo cover waje khatana tei ko ekdin bisingo nono tirik men khaini neng kaham kai tongdi Bo musuk rokha bini ayong la abum khorang no khanawoi hamjang lai yapa khorab lai tongla ka hino je aro yapa khoram nai bor rok ba pura khikrok bokoro ulta singna ble a ulta ni bagoi no ulta pulta wan chugoi yong la abum ni logi thangutana Go back hinjang manole kaham chehini wancho guradi nang taisha kai patal tola da habi mathano abose kaham kai wancho guradi patal ko nya boro agreement khai pro thub thangya ke bakre boro ni product agreement khai ge product no sag sengno khagra sini 6 mas sini themrang rok ba khambang kha seng 6 mas de andolon no khai ya nei 6 ro lai phai le ni kepal ni kong nole neng bahai ke bunya beri tongka hino neng tabu kho huskai tong ni haisi patal kenya hene mung khana kai lokoroga skai joli jak bayo pura mairengo khi bok rijamos kungu tabo sini jonojati ni bisingo ti pramothani bemungtei je mislead khai tongmani misguide khai tongmani abono tabo o ti prahani borok simi nublia patar hani borok bo nokka hayada nokhana bele neng bobagrani power abo sineng bobaisi challenge khaijak neng ba pura khini sepan dam kri bele dofani bemungtei borok natok khailaino thaisi wasini sonji babu sakha natok khlaimani phol nokhnabla neng tabok nogya sia hingke bunya sungnai benya ba hingke neng natok khaya borok ta mendra tuima ka hinoti parasarong ni bagai kono le khaimati ya khi tani site kebeng ungma hai kebeng ngui tongla simisi bo boro mi chairman muthang kha dilli go maisa ede o buksa phaipinai Tôi phải mang nụ kẹt đi bài hình nè. Oyong là album lệ, kona habui, pungi tong la simisi. Zane tiran puro, hai nhóm mặt thiệt nè. Cái đó là hai nọ ni bas ko best singer ti phải ka. Si đã tabung nó go buma bay, dam, sakai dam, di pergi bui roh hazak tanah. Abo ni bagai no to, bekanai rok si porok dilai. Bekanai rok pano kisah kaham kai khayna garita. Pe to wa singer no pano sonla nangan nuble. Nọ ni bas ko bawa tahu thasi thani gan sab khanar nai. Genin bung kita sagadi. Anh muốn cái to pepe. Nini mung bai se harale onek best ka haisi nang khai pete kri phano musuk khamani dekhero bai phano in khai phaime da hino nang ba pura mandai bazaro tok bukul phalane khapi tong hable Norok bini bung khana bini bung ke to pepe. Engke tabu gan start khailis nai. Tongori gan start khanya sakang ang norong no kok thaja sawane o studio rogo resablai maya phano nok rogo phano resabla jita bahai ke o lama kinaro gole resabla ke hino nini o sut budung no tasha ta ke khanya de o lo ke phan chotone gan resamon nang phurukai kogoi rogo phan thangai mano छाती उठे जल्दी ये क्या Asake bekao nang jaka hama koktana si daki kro bumugo muya bom to konang ma soro jagei ko sama heng tong hable tong ni o gano khane sani khun ju bom baji dai sogei khun ju phatere rima sau Norok ba pura tirprani singarong no bezati se kharima klai sible maya kai maya siring ka botong la ya Kubunya kormo mani seuti modana hanyo kormo sai tongti nono ri mui ma songkai le a mui je thogane pura ya suyo su kusubui ma sawane Control
control. Shakukur burika ham nukti kheno. Sila rok khai na mo song jago. अरे कहना क्या चाहते हो Celaruk mana mucung jago. As kormo kotoma rok no bo borok khai mana mo sung jage tong hino. Pora musuk thuyei sikuru kuthum dekhai kuthum jaga noble. Yangle ani audience rok je baby dangerous.